Sa yurma lan vrai vrai ni. Kono ko yurmata lan, maa ko welata lan, ko ɓiɗɗo an on ɓurani lan. Awa, mi yurmi. Wallan mi hetta ɓiɗɗo an on. Nii nii ka aduna an ɗoo, ko ɗum ɗon tun mi faala. E, ko ɗum naadunoo lan, ko ɗum feetinoo lan, haa mi ukki. Min hay illa nii si nii ɓurma. Allah, Allah nani ɗo. Allah nani. Wallan mi hetta ɓiɗɗo an on, Kevin. Miɗo e jam. Jiwo, ene ko an e mawɓe ma wondi ko quartier ɗo? Ii, ko min e mawɓe. E, ko wonɗaa ɗoo nii hiɗa labaa, hiɗa foti, tere maa ɗen pop hiɗa labaa, hiɗa foti, kono ɓornateeri maa ndin geraaki. Ɓornateeri maa ndin ko ndin ɗon tun woni geraaki, jiwo. Ko woni huunde manka e maa sinaa ndi ɓornateeri maa. Jiwo. Ah, kono e ɓornateeri an on mbaawi? Ko wonnoɗaa ɗoo nii hara ko tiggaare, hara hiɗa tigginoo. Ayi goɗɗo yaltaa fii maa ka. Yimɓe no wowlude de fii an. Awa. Min ko wonnoo ɗoo nii hara hiɗa waɗunoo tiggaare. Mi wonayno sabu heɓaa dewgal, dewgal hara ko dewgal yonungal net. Ustaasiijo gaynuɗo marɗo duɗe duɗe jombayno ma, jiwo. Kono ko wonɗaa ɗoo nii jiwo, ko mi wii ma, ko mi wii hiɗa labaa, hiɗa foti, kono ɓornateeri maa ndin geraaki, jiwo. Geraaki. Ko wonɗaa ɗoo nii hannde ko a ɓiɗɗo julɗo. Neene maa ko julɗo, baaben maa ko julɗo. Siɓɓe maa fof ko yimɓe juulayɓe, ko yimɓe diina. Jiwo hara hiɗa ɓorni o pantalan ɗoo, hiɗa waɗi kun peppetun ɗoo, a waɗaa tiggaare, hiɗa yaltude yaaraa nii. So a yehi ɗoo nii a tawi worɓe jananɓe hino jooɗi ma a fotti e gorko janano e laawol, hara on tii no salligi. Hay ko sabu ko on tii punnotoo ma kon nii ndaara ma salligi on tii on bona. Jiwo, hiɗa anndi hara hiɗa mari bakkaatu ɗum. Hiɗa mari bakkaatu ɗum, jiwo, min si tawi hiɗa nananammi, hara ɗa nanana mawɓe maa ɓen, hara min kadi ɗa nananammi. Yaw sanza ɗum ɗoo e maaɗa, waɗaa tiggaare. Ittaa ɗum e maa, waɗoɗaa, ɓornoɗaa conci timmuɗi. Suuɗaa tere maa ɗen, hay si yalta hara ko yeeso maa ngon, jiwo. Mi woondii hay sa neeɓii ko mon juutataa. To sa waɗii ɗum, tawi a nananay la, waɗu ɗum, jiwo. Min non ɗoo quartier fof no anndimmi ɗoo. Fof no anndimmi, say ɓe wi'ay vieux kif kif, haray ko min. Vieux kif kif ko min, jiwo. Mi torto maa mi jeeja, waɗu ɗum. Baaben, mi nanii ko maakuɗon. Eyo, ko ɗum welata la. Mi hersii on, mi hersii, mi hersii hoore am. Ella alaa e ɗum nii. Si Alla jaɓi, mi dartanay fii mum. Waɗ ɗum nayi. Ɓiɗɗo julɗo ko inna tiggaare. Hano ko ɓenta ko suddiiɗo. Yo. Kono Alyahuuda e Annasaara on lannii jominude, lannii jattude comportement ji julɗo ɗen. Awa, hiɗa anndi ko nii nii ko saa'i ɗuma wona, ko saa'i honno wi'etee, ɓe wi'aynoo ɗum hay akri jamaanu, wota en jaɓu fes. Baaben, mi jaɓii, mi nanii conseil mon on. On conseil lan ko mawɓe am ɓen conseillata lan kon. Ko fii non mawɓe am ɓen anndaa miɗo wattori nii mi yalti. Ah, hari miɗo anndi ɗum. Si ko mawɓe hoɓɓe goo nun, ɓe hi'ayno lan, ɓe selana lan, ɓe ndaara lan haa mi huccita, ɓe wowla lan haalaaji bonɗi. Kono onon on heɓii courage noddugol lan, yewta lan ko moƴƴanta lan kon, ko aduna e ko laakara. On jaaraama. Yo Alla yoɓu on ko moƴƴi. Amiin. Yo Alla yoɓu kala julɗo moƴƴo, kala conseilloowo siga ɗii ɗoo banu Aadama ɗimmo makko, yo Alla yoɓu on non kadi ko ɓuri e moƴƴude. Alla waɗa barke e ɓiɓɓe mon ɓen. Amiin. Hara mi waɗi tun ko mi wi'i ko nani. Ɓe anndi enen pullo, en anndiraaka sifa ɗii piiji fes. Enen pullo ko anndiraɗen ko conci yo, enen pullo taw en hulataa kono en hersay, ko en dimo. Pullo, sa yi'ii pullo no tiggi, pullo no waɗi safee no sonnaajo, pullo no suuɗi tere mum, no regili tere mum fof. E A ndaaray haa ronka, ɓay enen pullo en anndiraaka pantalon, en anndiraaka o body, en anndiraaka tokko peƴe, en anndiraaka tokko baybaykooji gite, en anndiraaka tufagol, en anndiraaka waɗugol piiji goo no toon. Nani? Waɗu ko mi wi'i maa ko, nani jiwo? Awa. Yilto sansa ɗum ɗo. Awa, si Allah jaɓi jooni. Yilto ko On jaaraama, nani baaba en? Awa, awa. On jaaraama. Awa, yo waɗa ɗum, nani? Awa. Ah. Ndaaru jiwo. Jiwo no foti, himo dari, himo laba, kono ɓornateeri makko ndin, mawɗo julɗo suustaa ndaarde ɗum, ɓiɗɗo julɗo duwaa ɓornaade, duwaaka ɓornaade ko o ɓornii ko. Ndaaru himo waɗi pantalon, waɗi body mum, accitiri ni hoore mum nden. Kon kon. Kombo. Woni jam hannde? Jam tun. Hannde ara ɓe ronka lan hiwraade hakkunde ma e Allah. Faatu, mi weltaaki. Ko ɗum woni ma? Miɗo watta feetu. Ɓe moodiɓe ana mari problème. Miɗo watta wa aaden mo alaa hakkil. Miɗo watta wa mo anndaa ko fewndi. Faatu, moodi ma wolanii ma goɗɗum? O, na lan de. Ko ɗum o wolanta lan? Ee, hannde, hannde. Hannde ɓernde maa nde no ƴawi. Allo? Hannde, hannde ɓernde maa nde no ƴawi. Allo, abbola may, lan ari ɗo yewtugol oya ɗo ɗum. Min Allah. Faatu. Yaweede no foti, mais yawiteede fotaa. Sinda nde goɗɗo walli ma o piyu ma, idi o ronkude considérde mo. O wallina ma o piya ma lanna ɗon. Kono mi haalante gootum. O suuɗiima fure, helu baape, sabboyoɗaa mo ka ɓernde. Ɗum non kadi ko fii honɗum non? Mi muññike haa mi muñcitike. Ko an e on ngo ukkoniri? Innuɗaa moodi ma e fus wonnaali ma. Ko an e goɗɗo ukkoniri ka jom, ko honno ka galle mon ton? Aw, mi haalana ma ɗon huunde wootere. Janngo, janngo ko honɗum? Janngo ko honɗum, Faatu? Moodi an kadi ko honɗum waɗi taw? Wowlana janngo ko honɗum? Jeudi. Jeudi ka? Aw, mi haalante huunde wootere. Ñalaaɗe feƴƴuɗe ɗen fof, ɗe seedanay en nde ñalaande araynde janngo. Sabande ma honɗum? Janngo mi buumitay ko buuminoo kon fof. Janngo mi wowlay ko hulaa wowleede kon. Honɗum waɗi? Janngo mi fuunitay gunndooji ɗin fof. Hara non ɗum, hiɗa jooɗii, neene maa no jooɗii. Moodi maa Kevin no jooɗii. Mi ronkii kof, ko ronkotaako kon, ko woni woo ko laakara. Ton kaa ko honɗum waɗi? Mi numa, ta booboti hawjal ngal, ko ko nge mayda e muuɗum. Mi haalanii ma ko mi haalanta ma kon. Wonu prête janngo, ɗa faalaa famille on fof ɗo, mi wowla ko woni ka ɓernde an kon ɗo. An ñande on ay problème e. Janngo non si Allahu On feppata on seedata, onon ɗo weldi kono on feppata on seedata. Janngo mi seeda e problème. Sabande ma honɗum, janngo mi ittay ko suuɗii kon fof. Janngo ko hulaa wowleede kon, ko ɗum mi wowlata. Janngo mi hettay geɓal an ngal. Mi wowlii non ko mi wowlata kon. On kafu geɓal an senndotaali. Mi haalanta, mi haalanii ma ko mi haalanta ma. Ari. Geɓal, o hetta geɓal makko, kaa ko jamaa ɓe yehi. Ɓe kafa geɓal. Maara ɓe ko leydi kafi. Ɓay yimɓe ko ɓe weldi wo si ɓe kafii huunde nden tun, bonay hakkunde maɓɓe.